Bien, pues como la mayoría sabe, estamos viendo una serie de temas Wie die meisten schon wissen, wir schauen uns eine Serie von Themen an. y es sabemos que hemos recibido el Espíritu Santo Wir wissen, dass wir den Heiligen Geist empfangen haben. y en 1 Corintios 2:14 vimos que Él nos muestra las cosas que ya Dios nos ha concedido en su gracia. Ja, und in 1. Korinther 2, Vers 14 haben wir gesehen, dass der Heilige Geist uns die Dinge zeigt, die der Herr aufgrund seiner Gnade uns schon gegeben hat. Ahora, muchos de nosotros conocemos palabras, conocemos frases, Ja, viele von uns kennen Wörter, kennen Sätze conocemos conceptos, oder wir kennen Konzepte. pero a veces esas palabras, esos conceptos como que no los entendemos profundamente. Aber oft ist es so, dass wir diese Sätze oder Konzepte halt nicht wirklich verstehen. Entonces, si queremos continuar, Also wenn wir weitermachen si möchten, queremos avanzar, wenn wir vorwärts gehen möchten, porque ese es el deseo de todo hijo de Dios, de todo cristiano, weil es doch der Wunsch jedes einzelnen Christen. pero a veces como que nos encontramos estancados Aber es ist oft so, dass wir uns als ob wir stehen bleiben y no sabemos cómo continuar. und wir wissen nicht, wie wir weitermachen können. Y muchas veces el problema radica en que no somos conscientes de quién somos, Und oft ist es so, dass uns nicht bewusst ist, wer wir sind ni lo que ya tenemos. und uns auch nicht klar ist, was wir schon haben. Y si no somos conscientes de eso, nos va a costar mucho trabajo alcanzar metas más altas. Ja, und wenn uns das nicht bewusst ist, dann wird es uns schwerfallen, größere Ziele zu erreichen. Entonces, durante todo este año hemos visto qué significa ser salvo, Ja, wir haben dieses Jahr schon angefangen zu schauen, was es bedeutet, erlöst zu sein, qué significa ser redimidos, was es bedeutet, befreit worden zu sein, qué significa ser más que vencedores, was es bedeutet, mehr als Sieger zu sein, qué significa ser el aroma de Cristo was es bedeutet, Aroma Christi zu y sein otros muchos conceptos. und viele andere Konzepte auch. Y la última vez, o sea, hace 2 semanas, Und vor 2 Wochen vimos que somos nuevas criaturas. haben wir gesehen, wir sind eine neue Schöpfung, eine neue Kreatur. Ahora vimos que esa nueva criatura tiene que ver con el nuevo nacimiento. Und wir haben gesehen, dass es mit der neuen Geburt zu tun hat. Cuando una persona se entrega a Cristo, recibe a Cristo. Ja, wenn eine Person Jesus Christus empfängt, Y lo mismo que hay un nacimiento físico, ja, und so wie es auch eine körperliche Geburt gibt, la Biblia no habla que es un nacimiento espiritual. beschreibt die Bibel eine geistliche Geburt. Entonces, vimos también que cuando uno nace dentro de una familia, Ja, wir haben gesehen, wenn einer geboren wird, der wird in eine Familie hineingeboren. se le da un nombre, Man gibt ihm einen Namen. pertenece a un pueblo en la nación donde ha nacido, Der gehört einem Land an, einem Volk an, wo er geboren wurde. ¿no? Y tiene unos padres que le dio la vida. Ja, und der hat Eltern, die ihm das Leben geschenkt Y haben. vimos que todo eso en el plano espiritual es lo mismo cuando nacemos de nuevo. Und im Geistlichen ist es genau dasselbe, wenn wir wiedergeboren werden. Ahora, el nacer de nuevo implica, hay una frase que todos conocemos y sabemos, decimos somos hijos de Dios. Ja, wenn man wiedergeboren wird, da ist ein Satz, den jeder von uns kennt, wir sind Kinder Gottes. Ahora, pero entendemos sinceramente lo que esto significa. Aber verstehen wir wirklich, was das bedeutet? Para muchos es una frase teológica, Für viele ist es ein theologischer Satz, pero a veces no entendemos el significado y la profundidad de que conlleva ser hijo de Dios. aber oft verstehen wir nicht die Tiefgründigkeit, was es bedeutet, ein Kind Gottes zu sein. Y esto tiene, digamos, dos aspectos. Und das hat 2 Aspekte. Uno por la parte del padre. Eine von die Seite des Vaters. A ver, ¿cuántos padres somos aquí? Wie viele Väter gibt es hier? Entonces, como padres tenemos ciertas expectativas de nuestros hijos, Ne, als Väter haben wir bestimmte Erwartungen von unseren Kindern. ¿no? Esperamos algo específico, comportamiento y modo de ser, Ne, wir erwarten etwas Spezifisches, wie er sich benimmt, die Art und Weise, wie er ist. ¿no? Y está la parte de los hijos. Und da ist die Seite der Kinder. Los hijos también tienen cierta expectativa de los padres Und die haben auch bestimmte Erwartungen von den Eltern y esperan cierto comportamiento de los padres, und erwarten ein bestimmtes Verhalten der Eltern. a veces equivocado por la influencia que hay a su alrededor. Und oft auch falsch aufgrund des Einflusses um die Kinder herum. Entonces, pero para que veamos un poco la importancia que significa de ser hijos de Dios, Aber damit wir ein bisschen sehen über die Bedeutung oder die Wichtigkeit, was es bedeutet, Kind
Gottes zu y sein. la importancia que es entender un poco la paternidad de Dios, Dios como Padre. Und auch die Wichtigkeit zu verstehen, die Vaterschaft Gottes, also Gott als Vater. Tenemos que entender un poco y ver qué nos dice la palabra de Dios. Ne, da müssen wir schauen, was sagt uns das Wort Gottes. Y no solamente que nos dice qué significaba estas palabras en la época que fueron dichas. Nicht nur, was es bedeutet, sondern was bedeutet es zur damaligen Zeit, als das geschrieben wurde. Porque el significado de las palabras ha cambiado con el tiempo Weil die Bedeutung der Wörter hat sich verändert. y especialmente en el significado de la palabra padre Und speziell in der Bedeutung des Wortes Vater y de la palabra hijo. und des Wortes Sohnes. En la sociedad que vivimos, el padre, pues hay personas que para ellos puede ser solamente un desconocido. In der Gesellschaft, in der wir heute leben, ein Vater kann bedeuten, das ist eine unbekannte Person. Alguien que le dio la vida porque tuvo relación con su madre. Jemand, der ihm das Leben gegeben hat, weil er eine kurze Beziehung zu der Mutter hatte. Puede ser aquella persona que le da los caprichos que él quiere. Kann auch die Person sein, die jeden Wunsch des Kindes erfüllt. ¿No? Es un significado muy diferente al significado bíblico Also es ist eine ganz andere Bedeutung als die biblische Bedeutung. y lo mismo que el significado de ser hijo. Und auch die Bedeutung des Wortes Sohnes. Hoy ser hijo implica yo soy mi propio yo, cosa que se le enseña ya. Also Sohn bedeutet heutzutage, ich bin mein eigenes Ich. Das ist, was heute gelehrt wird. Yo vivo mi vida, Ich lebe mein Leben. mis padres están ahí para que me paguen lo que necesito, Die Eltern sind da, damit die mir das geben, was ich brauche. pero lo que significa honra, obediencia, respeto es algo que está en segundo plano. Aber was es bedeutet, Ehren, Respekt und Gehorsam, das ist irgendwie an zweiter Stelle. Pero las palabras que nos dice la Biblia, Aber die Worte, die uns die Bibel gibt, las palabras que enseña Jesús, die Worte, die uns Jesus gelehrt las hat, palabras que enseña Pablo y los demás apóstoles, die Worte, die Paulus und die anderen Aposteln zeigen, están dichas en un contexto donde estas palabras tenían otro significado. werden gesagt in einem Kontext, wo die Worte noch eine andere Bedeutung haben. Entonces, para disfrutar de lo que ya tenemos y de lo que ya somos, Um das zu genießen, das, was wir schon haben, tenemos que entender qué estaban diciendo, qué significado tiene para nosotros hoy. müssen wir verstehen, was hat das für eine Bedeutung für uns heute. Pero una cosa tenemos que tener clara. Aber eins müssen wir ganz klar haben. La sociedad ha cambiado, Die Gesellschaft hat sich verändert, las ideas han cambiado, die Ideen haben sich verändert, las relaciones han cambiado, die Beziehungen haben sich verändert. pero la palabra de Dios no ha cambiado. Aber das Wort Gottes hat sich nicht verändert. Lo que Dios estableció y dijo no ha cambiado. Das, was Gott gesagt hat und etabliert hat, das hat sich nicht verändert. Independiente de lo que te hayan enseñado, Unabhängig davon, was man dir gezeigt hat. lo que tú hayas escuchado Das, was du gehört y hast lo que tú hayas vivido und das, was du gelebt hast. o lo que el contorno donde te has educado te han sembrado, Oder in der Umgebung oder in dem Umfeld, wo du aufgewachsen bist. es independiente de lo que dice la palabra de Dios. Es- La palabra de Dios no ha cambiado. Ist unabhängig davon, was das Wort Gottes sagt. Das Wort Gottes verändert sich nicht. Ahora, yendo un poco atrás en la historia. Schauen wir ein bisschen zurück in der Geschichte. Sabemos por el Antiguo Testamento que Dios se presenta para el pueblo y vemos muchos textos donde se habla como Dios es el padre del pueblo. Es gibt viele Bibelstellen, wo sich Gott seinem Volk vorstellt, als dass er der Vater des Volkes ist. Y Dios no tenía, digamos, una relación directa con el pueblo, siempre a través de profetas o a través de personas específicas, Él le hablaba al pueblo. Hatte keine direkte Beziehung zu dem Volk, sondern er hatte immer sich mit dem Volk kommuniziert durch bestimmte Personen, spezifische Personen oder Propheten. Pero viene Jesús Aber dann kommt Jesus y hay un cambio. und da gibt es eine Veränderung. Y yendo al Antiguo Testamento vemos que el último libro que fue escrito es el libro de Malaquías. Und wenn wir im Alten Testament schauen, das letzte Buch dort im Alten Testament, das ist das Buch Maleachi. Y termina con una palabra profética. Und er beendet das Buch mit einem prophetischen Wort. Después de ese libro hay 400 años de silencio. Dios no habla más a través de profetas, a través de nadie. Nach diesem Buch gibt es so um die 400 Jahre von Ruhe. Gott spricht zu keinem der Propheten und
zu niemandem, sino después habla en el Nuevo Testamento a través de su Hijo. sondern dann im Neuen Testament durch seinen Sohn. Entonces vayamos a Malaquías capítulo 4, versículos 5 y 6. Im Deutschen ist es Malachi 3, Verse 23 und 24. Y aquí habla el Señor y dice, he aquí yo os envío el profeta Elías antes que venga el día de Jehová grande y terrible. Él hará volver el corazón de los padres hacia los hijos y el corazón de los hijos hacia los padres, no sea que yo venga y hiera la tierra con maldición. Siehe, ich sende euch den Propheten Elia, ehe der große und furchtbare Tag des Herrn kommt. Und er wird das Herz der Väter den Kindern und das Herz der Kinder wieder ihren Vätern zuwenden, damit ich bei meinem Kommen das Land nicht mit dem Bann schlagen muss. Aquí vemos que una palabra profética que dice que mandará un profeta, Elías, sabemos que fue después Juan el Bautista, Ja, also er schreibt hier den Propheten Elia und wir wissen, dass es Johannes der Täufer war. que después es prepara el camino para el Señor, Dass er den Weg vorbereitet für den Herrn. pero aquí dice que hay un motivo por el cual enviará este profeta para preparar, Und er schreibt hier den Grund, wieso er den Propheten schickt für y diese él dice Vorbereitung. volver el corazón de los padres hacia los hijos y el corazón de los hijos hacia los padres. Ja, dass das Herz der Väter den Kindern und das Herz der Kinder wieder ihren Vätern zuwenden. Y él lo quiere hacer para que cuando venga ese gran día grande y terrible, Ja, er macht das damit, wenn dieser furchtbare große Tag kommen wird, que será el juicio del Señor was das, sobre la tierra, was das Gericht des Herrn über die Welt sein wird, dice para que no sea aún más grave y hiera la tierra con maldición. ja, damit es halt nicht schlimmer wird und das Land mit seinem Bann schlagen muss. O sea, vemos que el Señor tiene un deseo tremendo Also wir sehen, dass der Herr einen großen Wunsch hat, de restaurar la relación de padre e hijo e hijos a padres. dass er diese Beziehung wiederherstellen will zwischen Vätern und Kindern und Kindern und Vätern. Y eso es algo importantísimo Und das ist etwas sehr Wichtiges, para que podamos entender también lo que significa que Dios es mi Padre. damit wir verstehen, was es bedeutet, Gott ist mein Vater. Ahora, cuando viene Jesús, Als Jesus kam, leemos en los Evangelios das sehen wir in den Evangelien, y vemos que una de las características de Jesús und wir sehen, dass eine der Charaktereigenschaften von Jesus, que enseñaba die er gelehrt hat, es que Dios es su Padre, dass Gott ist sein Vater, pero también decía Dios es vuestro Padre, aber auch gesagt hat, Gott ist euer Vater. ¿no? Y ahora, ¿qué era un padre en aquel tiempo? Was war ein Vater zur damaligen Zeit? ¿No? Porque hoy en día, digámoslo también, hay un gran problema de entender esa frase, somos hijos de Dios. Ja, weil heutzutage ist es auch schwierig zu verstehen, was es bedeutet, wir sind Kinder Gottes. Si se le pregunta a algunas personas, todo aquel que dice ser creyente, dice ser hijo de Dios. Ja, wenn man die Leute fragt und der sagt, er ist Christ oder gläubig, der sagt, er ist ein Kind Gottes. Pero ya vimos que no todo es hijo de Dios, todos son creación de Dios, Aber wir haben gesehen, dass nicht alle sind Schöpfung Gottes. sino hijo de Dios es aquel que recibe ese nuevo nacimiento. Nein, beziehungsweise, dass alle sind Schöpfung Gottes, aber nicht sind alle Kinder Gottes. Kinder Gottes sind die, die die Wiedergeburt empfangen. Porque lo mismo que Dios, cuando creó el mundo, hizo leyes naturales, So wie als Gott die Welt geschaffen hat und er Naturgesetze etabliert hat, hizo también leyes espirituales. hat er auch geistliche Gesetze Y una de etabliert. esas leyes espirituales es que si no hay un nuevo nacimiento, Und eins dieser geistlichen Gesetze ist, wenn es keine Wiedergeburt gibt, si no recibimos el Espíritu Santo, wenn wir nicht den Heiligen Geist empfangen, no somos hijos de Dios. sind wir keine Kinder Gottes. Después vamos a ver, quizás entre un poco más en detalle, depende del tiempo. Und vielleicht schauen wir uns das nachher im Detail an. Vimos y conocemos ya ese versículo de Juan 1:12, Wir kennen auch den Vers von Johannes 1, Vers 12. ¿no? Que más a todos los que le recibieron, a los que creen su nombre, le dio potestad de ser hechos hijos de Dios. Ne, allen aber, die ihn aufnahmen, denen gab er das Anrecht, Kinder Gottes zu werden, denen, die an seinen Namen glauben. ¿No? Y eso es lo que vimos sobre ese nacimiento espiritual. Und das ist das, was wir uns angeschaut haben über die geistliche Geburt. Ahora tenemos que ver que en el mundo espiritual hay, por decirlo así, dos direcciones. Ne, in der geistlichen Welt, um es so zu sagen, gibt es zwei Richtungen.
La palabra de Dios nos enseña, y ya lo vimos, es que todo aquel que nace está por naturaleza separado de la gloria de Dios por el pecado. Ne, wir haben das uns schon angeschaut. In Wort steht, jeder, der geboren wird, ist aufgrund seiner Natur von Gott getrennt. Y la palabra de Dios dice que este mundo es gobernado por Satanás, Und das Wort Gottes sagt auch, dass diese Welt regiert wird durch Satan. que le emplea varios nombres, Man gibt ihm verschiedene Namen. pero vemos en muchos versículos como cuando Pablo le escribe a la iglesia, le dice, y vosotros también antes erais, Ne? Und wenn man sich im Neuen Testament so die Briefe Paulus anschaut, wo er an einigen Gemeinden schreibt, wo er schreibt, und vorher wart ihr, ¿no? Vemos que hay un antes y un después. also es gibt ein Vorher und ein Nachher. Un antes, el nacimiento natural pertenece al mundo y hay alguien que no vemos pero que dirige a las personas. Ne? Also das Vorher ist, wenn wir geboren werden und zur Welt gehören und da ist jemand, den wir nicht sehen, aber die Leute sozusagen leitet. Hasta que vivimos esa experiencia, aceptamos a Cristo y dice la palabra de Dios, somos nacidos de nuevo. Ne? Bis zu dem Punkt, wo wir Christus kennenlernen, ihn aufnehmen und neu geboren werden. Y vemos como Jesús mismo emplea esta fraseología. Und selbst Jesus benutzt diese Sätze, Por ejemplo, cuando habla con los fariseos, ja, als er mit den Pharisäern spricht, un versículo Juan 8:44, in Johannes 8. Ja. cuando estaban juzgando a Jesús, lo estaban criticando, Ne, wo die halt Jesus am Kritisieren waren. y los fariseos decían, nosotros somos descendientes de Abraham, Ja, und die Pharisäer sagten, wir sind Nachkommen Abrahams. y por lo tanto estaban diciendo, somos descendientes de la promesa, nuestro Padre es Dios. Ne, und sagen, wir sind halt die Nachkommen der Verheißung, unser Vater ist Gott. ¿Y qué le responde Jesús? Und was antwortet Jesus? Vosotros sois de vuestro padre el diablo, y los deseos de vuestro padre queréis hacer. Ihr habt den Teufel zum Vater und was euer Vater begehrt, wollt ihr tun. Él ha sido homicida desde el principio y no ha permanecido en la verdad, porque no hay verdad en él. Cuando habla mentira, de suyo habla, pues mentiroso y padre de mentira. Der war ein Menschenmörder von Anfang an und steht nicht in der Wahrheit, denn Wahrheit ist nicht in ihm. Wenn er die Lüge redet, so redet er aus seinem eigenen, denn er ist ein Lügner und der Vater derselbe. Por lo tanto, podemos ver con este texto y los demás textos que hay un grupo que su padre es el diablo, Ja, also mit diesen Texten und anderen Texten sehen wir, da ist eine Gruppe, wo der Teufel der Vater ist. aquellos que no tienen ese nacimiento espiritual que lo diferencia, Diejenigen, die nicht diese geistliche Wiedergeburt haben, das ist Jo- der Unterschied. y otros son aquellos que han aceptado a Cristo. Und die anderen sind, die Jesus Christus angenommen haben. Bien, vamos estas son las bases para que veamos esos dos aspectos, esos dos mundos, o esos dos hijos de Dios y los que no son hijos de Dios. Ne, das ist sozusagen die Basis, dass wir diese zwei verschiedenen Aspekte sehen, diese zwei verschiedenen Welten, die Kinder Gottes und Nicht-Kinder Gottes. Ahora, volvamos. Vemos que está esa promesa que Dios promete que mandará a alguien para restablecer esa relación de padre a hijo, de hijo a Ja, padre. wir haben diese Verheißung gesehen, wo Gott jemanden schickt, damit diese Beziehung zwischen Vätern und Kindern und Vätern wiederhergestellt wird. Ahora, cuando hablamos de Jesús, lo primero que nos viene a la mente es murió por nuestros pecados Ja, wenn, wir para über, que seamos salvos, wenn wir über Jesus reden, dann ist das Erste, was uns in den Sinn kommt, er ist für unsere Sünden gestorben y está bien, und ist gut. pero el propósito es un poco más profundo. Ja, aber die Absicht ist ein bisschen tiefgründiger. Leemos en Gálatas 4, versículo 4 a 6, Wir lesen in Galater 4, Verse 4 bis 6. que dice, pero cuando vino el cumplimiento del tiempo, Dios envió a su Hijo nacido de mujer y nacido bajo la ley, Als aber die Zeit erfüllt war, sandte Gott seinen Sohn, geboren von einer Frau und unter das Gesetz getan, para que redimiese a los que estaban bajo la ley, a fin de que recibiésemos la adopción de hijos. damit er die, welche unter dem Gesetz waren, loskaufte, damit wir die Sohnschaft empfingen. Y por lo cual, y por cuanto sois hijos, Dios envió a vuestros corazones el espíritu de su Hijo, el cual clama, Abba, Padre. Weil ihr nun Söhne seid, hat Gott den Geist seines Sohnes in eure Herzen gesandt, der ruft, aber Vater. Ahora, en Romanos 8, perdón, versículo 15 y 16, Ne, in Römer 8, Verse 15 und 16
vemos esta misma idea, sehen wir dieselbe Idee. pues no habéis recibido el espíritu de esclavitud para otra vez estar en temor, sino que habéis recibido el espíritu de adopción por el cual clamamos Abba Padre. Denn der Geist, den ihr empfangen habt, macht euch nicht zu Sklaven, sodass dass ihr von neuem in Angst und Furcht leben müsstet. Er hat euch zu Söhnen und Töchtern gemacht und durch ihn rufen wir, wenn wir beten, aber Vater. El mismo espíritu da testimonio en nuestro espíritu que somos hijos de Dios. Ja, der Geist selbst bezeugt es in unserem Innersten, dass wir Gottes Kinder sind. Ahora, hemos leído que el hecho de que naciese Jesucristo para redimirnos de los que estábamos bajo la ley, Ja, allein die Tatsache, dass Jesus Christus gekommen ist, um uns loszukaufen von diejenigen, die unter dem Gesetz waren, es para que recibiésemos ese espíritu de adopción y pudiéramos clamar Abba Padre. ist, damit wir diesen Geist der Adoption empfangen konnten und um aber Vater zu rufen. Que es el propósito que Dios tiene, tenía y tendrá Und das ist die Absicht, die Gott hatte und haben wird, de que seamos sus hijos, dass wir seine Kinder werden, que es nuestro Padre, dass er unser Vater ist y como tal tengamos que comportarnos und dementsprechend wir uns auch benehmen müssen, y saber la autoridad y lo que tenemos como hijos, um zu wissen, was für eine Autorität wir als Kinder haben. pero no solamente derechos, Aber nicht nur auch Rechte, sino también de los hijos los padres esperan algo, ne? Aber die Eltern erwarten etwas von den Kindern. ¿no? Los hijos solamente quieren, Die Kinder möchten nur, pero no quieren dar, aber möchten nicht geben. y hay cosas que nosotros como hijos Dios espera de nosotros. Aber es gibt Dinge, die Gott von uns als Kinder erwartet. Bien, vamos a ver un poco qué significa la adopción. Also was bedeutet die Adoption? Por un lado hemos leído o vimos que ese nuevo nacimiento es algo que viene de Dios, no es de nuestra parte. Ja, also wir haben gesehen, dass diese Wiedergeburt nicht von unserer Seite kommt, sondern von Seiten Gottes. Ahora, la palabra adopción, que se traduce del griego, Ne, das Wort Adoption, was aus dem Griechischen übersetzt wird, significa textualmente hacer hijo. bedeutet wortwörtlich Kind machen. Y entonces eso nos muestra en primer lugar Und das zeigt uns an erster Stelle, de que el que nace no nace ya con una relación con Dios. ja, also wer geboren wird, wird nicht unbedingt mit einer Beziehung zu Gott schon geboren. O sea, no es automático que aquel que nace en una familia cristiana o se le enseña algo es automáticamente hijo de Dios. Ja, also bedeutet nicht, dass jemand in einer christlichen Familie hineingeboren wird, automatisch auch schon ein Kind Gottes ist. Por eso se necesita ser adoptado. Deshalb muss er adoptiert werden. Y esto nos muestra que antes de ser adoptados no éramos hijos de Dios. Und das zeigt uns, bevor wir adoptiert wurden, waren wir keine Kinder Gottes. Ahora, esta palabra también, como segundo, demuestra Und das Wort zeigt uns auch, que nuestra adopción se basa en un acto legal por parte del Padre, ne, dass diese Adoption sich, basiert auf eine legale Handlung von Seiten des Vaters. Estoy hablando, esto sigue siendo actual, pero en aquel tiempo para adoptar a alguien era un acto legal y el padre era el que quería adoptar, que tenía que tomar la decisión. Ne, also gilt heute auch noch, aber zur damaligen Zeit genauso. Also wenn man adoptieren musste, das musste auch legal über die Bühne laufen. O sea, nadie se gana al padre ni puede transmitir la adopción, solamente el padre puede hacerlo. Also nur der Vater, der da adoptieren möchte, kann das machen. Also man konnte ihm das nicht aufzwingen. Y aquel que ha adoptado no puede hacer nada, solamente recibir este nuevo estatus. Ja, und der adoptiert wurde, konnte nichts machen. Er konnte nur diesen neuen Status empfangen. Por eso hemos leído, dice la palabra de Dios, que esto no es por voluntad de carne, sino por la voluntad que viene solamente de Dios. Ja, wir haben das auch schon letztes Mal gesehen. Das ist nicht durch den Willen des Fleisches, sondern durch den Willen Gottes. Ahora, cuando en lo físico, cuando una persona adopta un hijo, Also jetzt im Körper, in der physischen Welt, wenn jemand ein Kind adoptiert, recibe nombre, empfängt einen Namen, recibe todo, empfängt alles, pero hay algo que no recibe, aber da ist etwas, was er nicht empfängt, que es imposible, was unmöglich y es ist. que tenga la misma sangre, tenga el mismo ADN del padre Ne, das o de la línea. Ne, dass er dasselbe Blut empfängt oder dieselbe DNA des Vaters.
Pero los hijos de Dios, Aber die Kinder Gottes, cuando recibimos a Cristo, wenn wir Christus no empfangen, solamente recibimos todo lo que ya vimos la vez pasada, empfangen wir nicht nur das, was wir schon letzte Mal uns angeschaut haben, sino que recibimos el ADN divino. sondern wir empfangen die göttliche DNA. Primera de Pedro 1:23 In 1. Petrus 1,23, vemos que dice, da sehen wir, pues habéis nacido de nuevo, no de simiente corruptible, sino de incorruptible, por medio de la palabra de Dios que vive y permanece. denn ihr seid wiedergeboren, nicht aus vergänglichem, sondern aus unvergänglichen Samen durch das lebendige Wort Gottes, das in Ewigkeit bleibt. Y ahora, segunda de Pedro 1, versículo 4, Und jetzt 2. Petrus 1, Vers 4. por medio de estas cosas nos ha dado preciosas y grandísimas promesas para que por ellas lleguéis a ser participantes de la naturaleza divina, habiendo huido de la corrupción que hay en el mundo a causa de las pasiones. In seiner Güte hat er uns auch die größten und kostbarsten Zusagen gegeben. Gestützt auf sie könnt ihr dem Verderben entfliehen, dem diese Welt aufgrund ihrer Begierden ausgeliefert ist, und könnt Anteil an seiner göttlichen Natur bekommen. O sea, somos hechos partícipes de la naturaleza divina. Also wir können Anteil an seiner göttlichen Natur bekommen, Porque cuando recibimos el Espíritu Santo, weil wenn wir den Heiligen Geist empfangen, es el que nos hace sentir y transformar y ser llamados hijos de Dios. ist derjenige, der uns verändert und dazu führt, dass wir Kinder Gottes werden Y tenemos ese ADN divino. und haben diese göttliche DNA. Y eso, como hemos leído, nos hace interiormente decir y exclamar, Abba, Padre. Und das führt, dass wir im Innersten flehen können, aber Vater. Ahora, ¿qué significa estas palabras? Was bedeuten denn diese Worte? Como una persona, digamos, que recibe el Espíritu Santo, Wie wenn eine Person, wenn sie den Heiligen Geist empfängt, el Espíritu Santo nos hace exclamar esa frase, Abba, Padre. dass der Heilige Geist uns führt, dass wir aber Vater sagen. ¿Qué está enseñando Pablo aquí? Was möchte uns Paulus damit sagen? Ahora, aquí se usan dos palabras, la palabra Abba, Also hier werden zwei Wörter benutzt, einmal aber, que es una palabra en arameo, das ist ein aramäisches Wort, y es una palabra enfática que está hablando de una relación íntima de padre e hijo. es ist halt ein Wort, das eine innige Beziehung beschreibt zwischen Vater und Kind. Es cuando un niño pequeño le dice a su padre, papito, Ja, könnte man so schreiben, wenn so ein kleines Papi ruft, ne, wenn so ein Kind o Papi ruft. quizás cada uno en vuestros países hay una palabra específica que los hijos le dicen a los padres, una palabra cariñosa, una palabra de intimidad. Ne, also jedes Land hat so seine Wörter, wo ein Kind halt so einen Kosenamen für den Vater hat. Y eso implica una relación, Und das zeigt, dass da gibt es eine Beziehung, una confianza da gibt es ein Vertrauen, en saber, es mi padre, ne, zu wissen, das ist mein Vater, es mi papito. ne, das ist mein Papi. Yo estoy seguro en sus manos. In seinen Händen bin ich sicher. Yo sé que él quiere lo mejor para mí. Ich weiß, dass er das Beste für mich möchte. Los niños a veces no entienden eso, Die Kinder verstehen das oft nicht, pero su modo de actuar indica la confianza que tienen en los padres. aber ihre Art und Weise, wie sie handeln, zeigt, was für ein Vertrauen sie zu ihren Eltern haben. Ellos no saben quizás que el padre tenga que trabajar duro para tener dinero y darle de comer. Vielleicht wissen sie nicht, dass der Vater hart arbeiten muss, um Geld nach Hause zu bringen, damit Essen auf dem Tisch landet. Pero sabe que el padre trae el dinero a la casa para comer. Aber er weiß, dass der Vater bringt Geld nach Hause und Essen ist da. Sabe que cuando tiene una necesidad, se le rompe algo, se lo van a comprar. Ne, und weiß, wenn ihm etwas kaputt geht, dann kriegt er etwas Neues. Sabe que los padres lo cuidan. Und weiß, dass die Eltern auf ihn aufpassen. Y esa relación íntima, Und diese innige Beziehung, lo que implica esa palabra Abba, ne, beschreibt dieses Wort aber, que el Espíritu Santo hace clamar en nosotros. ne, was dazu führt, dass der Heilige Geist in uns das ausruft. Ahora, la palabra padre Und das Wort Vater es la palabra en griego ist das griechische Wort, y es una palabra de respeto, ist ein Wort des Respekts, una palabra que reconoce la autoridad del padre, ist ein Wort, was die Autorität des Vaters beschreibt. que el padre sí hay una confianza, Ne, da ist ein Vertrauen zum Vater, pero hay un respeto
hay una honra, hay una autoridad que hay que respetar. Ne, da ist ein Respekt, es wird geehrt und da ist eine Autorität, die man respektieren muss. Y esto es muy importante Und das ist sehr wichtig, entenderlo, das zu verstehen, porque en aquel tiempo weil zur damaligen Zeit, era, digamos, la base das war die Basis de la familia. der Familie. Hoy esto como que no existe. Ja, heutzutage existiert das nicht. Hoy los niños de respeto a los padres, Heute die Kinder sind den Eltern gegenüber respektlos. a veces los niños tratan a los padres como si fuesen, bueno, no digo nada. Ne? Die Kinder Äh. behandeln oft die Eltern, ich sage dazu nichts. Pero esto es la base, Das ist die Basis, porque es lo que en aquel tiempo la gente sabía y entendía. ne, das ist, was die Leute damals wussten und verstanden haben. Ahora, tenemos que ver que en aquel tiempo el concepto era, la familia era una familia, era patriarcal, Ne, damals das Konzept der Familie war sehr patriarchisch. ¿no? El padre Der Vater era, digamos, el punto más importante de la familia. war der wichtigste Punkt in der Familie. Alrededor del padre giraba todo, Ne, den Vater lief alles. todas las decisiones, Alle Entscheidungen, no se hacía nada sin el conocimiento del padre. es wurde nichts gemacht, ohne dass der Vater es wusste. No, el padre era lo principal. Der Vater war das Wichtigste. El padre decidía si el hijo se podía casar, con quién y con quién no quién. Ne, der Vater konnte entscheiden, wer der Sohn heiraten durfte oder nicht. ¿No? O sea, el padre, digamos que era lo principal. Also der Vater war das Wichtigste. Ahora, la familia, podemos decirle, tenía tres pilares. Ne, die Familie hatte, man kann sagen, 3 Säulen. Eso en general en todas las familias. Ne, das überall, bei allen Familien. Uno era que estaban unidas por una sangre, por una línea de sangre común. Ja, also die waren vereint aufgrund derselben Blutslinie. O sea, un antepasado común. Ja, also einselben Vorfahren. ¿No? Por eso es importante saber de que todos tenían, de esa línea, todos tenían el mismo ADN. Ne, deshalb wussten die, also die hatten dieselbe DNA, dasselbe Blut. Y vemos cuán importante es que en la Biblia vemos cuántas veces vienen genealogías. Ne, und wir sehen oft in der Bibel, wie oft wir so halt die so einen Stammbaum lesen können. Que te dice el hijo de tal, padre de tal, y te vienen toda la línea desde el primero hasta el último. Ne, und da sehen wir halt den ganzen Stammbaum. Der war Sohn von dem und der war Sohn von dem, also vom ersten bis zum letzten. O por eso leemos también mucho en el Antiguo Testamento cuando se refiere a la línea de Jesús, y hablando de Dios, el Padre, Dios de Abraham, de Jacob y de Isaac. Ne, das sehen wir auch im Alten Testament, wenn über die Abstammung Jesu geschrieben wird oder auch Gott Abrahams, Isaac und Jakobs. Eso es importante, era una de las columnas de la familia. Ne, das ist wichtig, das war eine Säule der Familie. Lo otro que lo unía era un patrimonio común. Ne, und das andere war halt eine gemeinsame, Guthaben, ja. also einen gemeinsamen Besitztümer. O sea, la familia tenía, digamos, tierra o tenía lo que fuese, Ja, also die Familien hatten halt Erde oder was auch immer, also Land oder was auch immer, mucho o poco. viel oder wenig. Eso era de la familia Das war von der Familie. y eso se traspasaba de padre a hijo, a nieto. La mayoría de las veces no lo podían ni vender. Ja, also es wurde immer weitergegeben, also sie konnten es noch nicht mal verkaufen. Es Eso wurde era immer weiter de ellos. vererbt. Das war von denen, Lo que le pertenecía a esa familia. was dieser Familie gehörte. Y otro punto muy importante Und auch ein weiterer wichtiger Punkt, es que tenía un honor común. ja, die hatten eine gemeinsame Ehre. La Ehrgefühl. importancia del honor en la familia era algo increíble. Ne, also die Wichtigkeit des Ehrgefühls in der Familie war sehr wichtig. Por eso vemos también que los padres educaban a su hijo extremadamente a veces duros, Ne, da hat man halt gesehen, dass die Eltern oft die Kinder sehr streng erzogen haben, para que no lo deshonraran con su comportamiento. und damit die halt mit ihr Benehmen sie nicht entehrt haben. Porque el mal comportamiento de alguien Weil das schlechte Benehmen von jemand señalaban a los
padre, en este caso al padre, wurde auf die Eltern gezeigt, in dem Falle auf den Vater. y esto era una deshonra. Und es war eine Entehrung. Por eso, ya desde pequeño se le enseñaba a comportarse bien Ja, also von klein an wurde denen beigebracht, sich richtig zu benehmen, para que los padres no fuesen deshonrados. damit die Väter oder die Eltern nicht entehrt werden. Y vemos que esa idea en muchos países orientales sigue siendo así. Ja, und diese Idee ist in vielen orientalischen Ländern ist noch vorhanden. Nosotros con nuestra mentalidad no lo podemos entender, Wir mit unserer Mentalität können es nicht verstehen. pero a veces hay crímenes o se mata a alguien en la familia porque ha sido deshonrada. Ja, aber es gibt oft Verbrechen oder da wird jemand in der Familie umgebracht, weil da eine Entehrung stattgefunden Pero hat. hermano, en aquel tiempo el padre podía mandar matar a su hijo In der damaligen Zeit konnte der Vater jemanden hinschicken, dass sein Sohn umgebracht o a wird su hija oder Tochter, si había sido una deshonra para la familia. wenn sie eine Entehrung für die Familie O war. sea, tenemos que entender todos estos conceptos de lo que significaba ser hijo y ser padre, Ne, wir müssen diese Konzepte verstehen, was es bedeutet, Kind zu sein und Vater. ¿no? Entonces, cuando la palabra de Dios nos dice que somos hijos de Dios, Ne, wenn das Wort Gottes sagt, wir sind Kinder Gottes, nos está diciendo que Dios es nuestro Padre. sagt er uns, Gott ist unser Vater. Ahora, como padre, Als Vater tiene autoridad sobre los hijos, hat er Autorität über die Kinder, espera algo de nosotros, erwartet etwas von uns, pero también lo que a mí personalmente más me impresiona aber was mich persönlich am meisten beeindruckt, es que es como Dios, dass er als Gott, como soberano, als souveräner Gott, se compromete sich a verpflichtet, cumplir lo que él mismo establece con los padres terrenales. ne, dass er das erfüllt, was er auch, was die leiblichen Väter tun sollen. Es como padre está diciendo, Also er als Vater sagt, yo soy vuestro padre, ich bin euer Vater, por lo tanto me comprometo ich verpflichte mich, a hacer lo que yo he estipulado. werde das tun, was ich gesagt habe. Y una de las cosas es, bueno, me olvidé de eso. Und Ah, eine der con Dinge punto. ist, Cuando el hijo mayor der älteste Sohn tenía la obligación hatte die Verpflichtung o la honra oder die Ehre, de cuando el padre no estaba, wenn der Vater nicht da war, tenía que coger todas las cosas que el padre hacía. musste er die ganzen Dinge tun, die der Vater getan hat. Una cosa era el sacerdocio, Eins war die Priesterschaft. porque el padre era el encargado, ordenado por Dios, de enseñar a su hijo y que los hijos entendieran quién era Dios. Ne, weil der Vater von Seiten Gottes ordiniert wurde, sozusagen seinen Kindern das beizubringen, wer Gott ist. Y lo vemos, por ejemplo, Deuteronomio 6, versículo 4 al 7, muy conocido. Wir sehen das in 5. Mose 6, Verse, 5. Mose, 4, 5. Mose 4, no, perdón, Deuteronomio 6, 5. Mose 6. ya, versículo 4 al 7. Okay. Ja. Im Deutschen ab Vers 6 wahrscheinlich. Bueno, estos son cortos. Oye Israel, Jehová vuestro Dios, Jehová uno es. Y amarás a Jehová tu Dios con todo tu corazón y de toda tu alma y con todas tus fuerzas. Y ahora el 6. Y estas palabras que yo te mando hoy estarán sobre tu corazón y las repetirás a tus hijos. Hablarás de ellas estando en tu casa, andando por el camino y al acostarte. Y cuando te levantes y la atarás con una señal en tu mano y estarás confrontal entre tus ojos y la escribirás en los postes de tu casa y en las puertas. Also einmal 5. Mose 6, Vers 4. Höre Israel, der Herr ist unser Gott, der Herr allein. Und dann ab Vers 6. Und diese Worte, die ich dir heute gebiete, sollst du auf dem Herzen tragen. Und du sollst sie deinen Kindern einschärfen und davon reden, wenn du in deinem Haus sitzt oder auf dem Weg gehst, wenn du dich niederlegst und wenn du aufstehst.
und du sollst sie zum Zeichen auf deiner Hand binden und sie sollen dir zum Erinnerungszeichen über den Augen sein. Und du sollst sie auf die Pfosten deines Hauses und an deine Tore schreiben. Ahora, esa es la obligación de los padres. Das war die Verpflichtung der Väter. ¿Es en día hoy también esa la obligación de los padres? Ist es heute auch die Verpflichtung der Väter? Porque en muchos lugares se han acostumbrado de que sea obligación de las iglesias de la escuela dominical. Weil in vielen Orten hat man sich daran gewöhnt, dass es jetzt die Aufgabe der Gemeinde oder der Sonntags-Kinderstunde ist. Pero hermano, eso no es una obligación de la iglesia, es un servicio que la iglesia ofrece. Das ist aber nicht eine Verpflichtung der Gemeinde, sondern es ist ein Service, was die Gemeinde anbietet. Pero la educación, Aber die Erziehung, enseñarle a nuestros hijos quién es Dios unseren Kindern zu zeigen, wer Gott ist y lo que hace en nuestras vidas, und was er in unserem Leben bewirkt und tut, son los padres. das sind die Eltern. Ahora, cuando he dicho que Dios se compromete, Wo ich gesagt habe, dass Gott sich verpflichtet, ahora como padre, ¿lo está haciendo él con sus hijos? jetzt macht er das mit seinen Kindern? Pues sí, Ja. porque Jesús nos habla claramente que sí iría, pero mandaría al Consolador. Ne, weil Jesus uns gesagt hat, dass er den Tröster, er würde gehen, aber er den Tröster schicken wird. Y en Juan 14, 26, por ejemplo, hay muchos versículos, Gibt es viele Verse, ein Beispiel Johannes 14, 26. dice: "Mas el Consolador, el Espíritu Santo, a quien el Padre enviará en mi nombre, os enseñará todas las cosas y os recordará todo lo que yo os he dicho." Der Beistand aber, der Heilige Geist, den der Vater senden wird in meinem Namen, der wird euch alles lehren und euch alles erinnern, was ich euch gesagt habe. Juan 16, versículo 12. Und Johannes 16, Vers 12. Aún tengo muchas cosas que deciros, pero ahora no las podréis sobrellevar. Pero cuando venga el Espíritu de verdad, os guiará a toda la verdad, porque no hablará por su propia cuenta, sino que hablará todo lo que oyere y os hará saber las cosas que habrán de venir. Genau, Johannes 16, ab Vers 12. Noch vieles hätte ich euch euch zu sagen, aber ihr könnt es jetzt nicht ertragen. Wenn aber jener kommt, der Geist der Wahrheit, so wird er euch in diese ganze Wahrheit leiten. Denn er wird nicht aus sich selbst reden, sondern was er hören wird, das wird er reden, und was zukünftig ist, wird er euch verkündigen. Ahora, el Espíritu Santo Der Heilige Geist, que recibimos den wir empfangen en ese nuevo nacimiento, in dieser neuen Geburt, el que después va a enseñarnos, ist derjenige, der uns lehren wird. nos hará recordar, Er wird uns daran erinnern, pero atención, aber Vorsicht. a veces cuando hablamos del Espíritu Santo pensamos que es como, no sé, algo mágico, Ne, oft denken wir, wenn wir über den Heiligen Geist sprechen, es ist etwas Magisches, no algo místico, etwas Mystisches. que Él me va a decir todo Er wird mir alles sagen, sin tener que yo hacer nada. ohne dass ich was machen muss. No es así. So ist es nicht. Aquí dice que nos recordará, Ne, er wird uns an alles erinnern. pero para recordarnos primero tenemos que conocer la palabra de Dios. Aber um uns an alles erinnern zu können, müssen wir erst das Wort Gottes kennenlernen. Tenemos que aprender. Müssen wir lernen. El Espíritu Santo es nuestro maestro y nuestro guía. Ne, der Heilige Geist ist unser Lehrer, unser unser Führer. Ahora, dependiendo de la relación que yo tenga con mi maestro y el que me guía, Ne, je nachdem, was ich für eine Beziehung zu meinem Lehrer habe, así voy a crecer más rápido o menos rápido y voy a entender. so werde ich schneller oder nicht schnell wachsen und werde verstehen. No se trata solamente de adquirir conocimiento. Es geht nicht darum, dass ich Erkenntnis gewinne. Yo siempre intento aclarar que no es solamente conocimiento, es una relación íntima que tenemos que tener con Dios a través del Espíritu Santo. Es ist, was ich versuche immer zu sagen, es ist nicht, dass wir viel Wissen erreichen müssen, sondern dass wir eine innige Beziehung zu Gott Entonces, haben. a más relación íntima que yo tenga y conozca, Je inniger meine Beziehung oder je mehr meine Beziehung mit Gott ist und je mehr ich ihn kennenlerne, más voy a entender lo que el Señor me está diciendo, je mehr werde ich verstehen, was der Herr mir sagt, más voy a ser enseñado je mehr wird man mir beibringen y más voy a crecer o a madurar espiritualmente. und je mehr werde ich geistlich wachsen und Es reifen. un proceso Es ist ein Prozess, que depende mucho de mi relación, no mucho, depende de la relación que yo tenga con Él ne, er hängt von meiner Beziehung ab, die ich mit ihm habe y de mi obediencia und von meinem Gehorsam, que yo tenga. das ich habe. Pero el Señor lo que prometió cumple.
Aber was der Herr versprochen hat, das erfüllt er auch. Él como Padre Er als Vater está cumpliendo erfüllt er, porque su Espíritu Santo, weil sein Heiliger Geist el que nos revela, ist derjenige, der uns offenbart, el que nos enseña, der uns lehrt, el que nos dirige der uns leitet y nos recuerda. und uns daran erinnert. Pero para recordar, repito, tenemos que leer y tener personas quizás que nos instruyan en la letra para que después el Espíritu Santo nos revele. Ja, aber um uns daran zu erinnern, wie schon vorhin gesagt, müssen wir das Wort Gottes lernen, lesen oder dass jemand uns auch was beibringt. Es un proceso, Es ist ein Prozess, pero Dios cumple su parte como Padre. aber Gott erfüllt seinen Part als Vater. Y aquí nos quedamos. Und hier bleiben wir stehen. Seguimos la próxima semana. Nächste Woche machen wir weiter. Así que venga la semana que viene y seguiremos. El reloj me está diciendo basta. Ne? Also nächste Woche seid ihr herzlich eingeladen. Pero quedémonos con esto. Aber damit bleiben wir. Somos hijos de Dios. Wir sind Kinder Gottes. Dios es nuestro Padre. Gott ist unser Y Vater. Él va a cumplir siempre Und er wird immer como Padre als Vater lo que estableció. das erfüllen, was er etabliert hat. Y uno de los puntos principales que estableció fue el sacerdocio en casa. El padre, el encargado de educar a los hijos. Ne? Und eins, was er etabliert hat, war die Priesterschaft zu Hause und der Vater ist dafür verantwortlich, die Kinder zu erziehen. Y Él lo cumple a través del Espíritu Santo. Und er erfüllt es durch den Heiligen Geist. Los otros puntos los vamos a ver y después también nosotros como hijos, ¿qué tenemos que hacer? Und die anderen Punkte werden wir nächstes Mal schauen und dann auch, was wir als Kinder tun müssen. ¿No? Porque, para terminar, repito, uno de los puntos importantes de las columnas es la honra. Ne? Weil eins der wichtigsten Säulen, und ich wiederhole es, ist die Ehre. Y un hijo que no honrase al padre Und ein Kind, was nicht den Vater ehrt, tenía y tiene hoy en día grandes problemas. ne, hatte damals und auch heutzutage große Probleme. Porque el único mandamiento que Dios establece con una promesa Weil es auch das einzige Gebot, was Gott mit einer Verheißung verknüpft. donde dice honrará a tu padre y a tu madre Ne? Also Ehre Vater und Mutter, para que tengas largos días y todo te vaya bien. ne? Damit du deine Tage hier auf der Erde lang sind und es dir gut ergeht. Es una promesa Das ist eine Verheißung y para nosotros padres, und für uns Eltern, en la sociedad en que estamos, in der Gesellschaft, in der wir heute leben, donde nos dicen que bueno que hay que dejar a nuestros hijos prácticamente libertad. ne? Dass wir unseren Kindern sozusagen die Freiheit lassen sollen. Si permitimos que nuestros hijos crezcan deshonrándonos Wenn wir zulassen, dass die Kinder aufwachsen und uns entehren, porque no cumplimos lo que Dios quiere de nosotros como padres, weil wenn wir nicht das erfüllen, was Gott von uns möchte als Elternteil, le estamos cortando días de vida a nuestros hijos. verkürzen wir das Leben unserer Kinder. Le estamos robando bendición a nuestros hijos. Wir stehlen denen Segen unseren Kindern. Creemos que por darle caprichos para que estén felices y contentos es lo mejor. Ne, weil wir denken, indem wir denen alles erlauben, ist, damit die glücklich sind und so weiter. Pero es al contrario. Aber es ist genau das Gegenteil. Le estamos robando Wir stehlen denen, porque hay una promesa weil da ist eine Verheißung para los hijos. für die Kinder. Pero si los padres no cumplen la suya Aber wenn die Eltern nicht ihren Part erfüllen y le enseñan como Dios dice, und denen das beibringen, was Gott sagt, nuestros hijos van a sufrir werden unsere Kinder leiden. por culpa nuestra porque le estamos acortando los días y robándole la bendición. Ne, aufgrund der Schuld der Eltern, weil wir ihnen den Segen rauben und ihnen die Tage Pero yo sé que verkürzen. los padres de aquí son padres. Aber ich weiß, dass die Poderoso. Eltern hier tolle Eltern sind. Así que pongámonos en pie Also lasst uns aufstehen. y si no lo son, pide dirección al Señor Und wenn ihr es nicht seid, dann bitte dem Herrn um Leitung. porque somos sus hijos y Él es nuestro Padre y nos va a dar lo que nosotros estamos necesitando. Weil wir sind seine Kinder und er unser Vater und er wird uns das geben, was wir brauchen. Y dice la palabra de Dios, si estamos faltos de sabiduría, pidámosla. Ne, und wenn uns es an Weisheit mangelt, dann lasst uns beten um Weisheit. Amén. Amen.
Sí, Padre amado, te damos la gracia en esta mañana. Ja, himmlischer Vater, wir danken dir für diesen Morgen. Gracias, Señor, porque tú eres grande. Wir danken dir, dass du groß bist. Gracias porque no solamente tú eres el Creador, el Dios Todopoderoso, Und danke, dass du nicht nur der Schöpfer bist, der allmächtige Gott, el Creador del cielo y de la tierra, der Schöpfer der Himmel und der Erde. ese Dios eterno que no tiene principio ni fin, Dieser ewiger Gott, der keinen Anfang und kein Ende hat, sino que tú nos hiciste tus hijos. sondern dass wir auch deine Kinder sein dürfen. Tú nos has dado ese ADN divino, Du hast uns diese göttliche DNA geschenkt. te pertenecemos, Wir gehören dir, porque tú nos sellaste con tu Espíritu Santo, weil du uns versiegelt hast mit deinem Heiligen Geist. nos hiciste nacer de nuevo espiritualmente Wir sind geistlich wiedergeboren y somos tus hijos. und wir sind deine Kinder. Por eso, Señor, gracias. Und deshalb danke, Herr. Reconocemos, Señor, que algo muy profundo que quizás no entendamos. Es ist etwas Tiefgründiges, was wir vielleicht nicht verstehen. Por eso yo te pido, Espíritu Santo, Deshalb bitte ich dich, Heiliger Geist, tú que estás para enseñarnos, para dirigirnos, para contarnos las cosas del Padre. dass du da bist, um uns zu leiten, um uns die Dinge des Vaters zu offenbaren. Te pido que tú trates con cada uno de nosotros. Ich bitte dich, dass du mit jedem Einzelnen von uns Tú arbeitest. conoces cada uno de los que están en este lugar. Du kennst jeden Einzelnen, der hier ist. Tú conoces su corazón. Du kennst die Herzen. Tú conoces su vida. Du kennst ihre Leben. Tú conoces sus limitaciones, sus anhelos y todo lo que hay en él o en Tú- ella. Du kennst unsere Sehnsüchte, unsere Grenzen und all das, was in uns ist. Yo te pido que tú nos muestres al Padre. Ich bitte dich, Herr, dass du uns den Vater Te offenbarst. pido, Espíritu Santo, que tú trates con cada uno de nosotros hasta que entendamos esa maravillosa verdad que significa ser hijo del Altísimo. Dass du mit uns arbeitest und bis wir verstehen, was es bedeutet, Kinder Gottes zu sein. Para que podamos entender que ser cristiano no solamente es ser nacido de nuevo, Dass wir verstehen, dass Christsein nicht nur bedeutet, von neuem wiedergeboren zu sein, sino es algo mucho más grande. sondern es ist etwas viel, viel Größeres. Es un privilegio, Es ist ein Privileg. es un llamado Es ist eine Berufung a algo más grande. zu etwas Größerem. Pero la falta de conocimiento a veces nos impide entender todo lo que tú tienes para cada uno de nosotros. Aber die mangelnde Erkenntnis hindert uns oft daran, dass wir all das verstehen. Por eso, Espíritu Santo, háblanos, Deshalb, Heiliger Geist, sprich zu uns. revélanos, Offenbare uns. porque estamos dispuestos a obedecer Weil wir sind bereit, gehorsam zu sein y hacer tu voluntad. und deinem Willen zu tun. Señor, bendice a cada uno de mis hermanos. Segne jeden einzelnen meiner Geschwister Bendice a aquellos que no han venido y nos están viendo a través de Facebook. und segne jeden einzelnen, der nicht kommen konnte und uns über Facebook Y zuschaut. Señor, y que esta palabra traiga semilla en nuestras vidas. Und dass dieses Wort Frucht bringt in unser Leben. Y yo te doy la gracia en el maravilloso nombre de tu Hijo Jesucristo. Und ich danke dir im wundervollen Namen deines Sohnes Jesus Christus. Amén. Amen. Bien, queridos hermanos, hemos terminado. Liebe Geschwister, wir sind zum Schluss gekommen. Les deseo una bendecida semana. Ich wünsche euch eine gesegnete Woche. Esta semana, el viernes, vamos a tener oración aquí. Am Freitag werden wir hier Gebetsstunde haben, Después de mucho tiempo, nach langer Zeit. vamos a hacerlo aquí, viernes a las 8. Werden wir hier, treffen wir uns um 8 Uhr hier. Así que estamos todos cordialmente invitados. Wir sind alle herzlich eingeladen. Para los estudios bíblicos ya contactaré a través de internet. Ne, über der Bibelstunde werden wir weiterhin übers Internet machen. Y bien, y nos vamos y queremos orar otra vez para terminar. Ja, und wir beten nochmal zum Abschied, Porque hay una hermana que es bendecida, weil hier ist eine Schwester, die ist gesegnet. hoy tiene cumpleaños. Sie hat heute Geburtstag.